Baba omwabo oyokabeire omorai bw'ense ya Amerika, omosike Barack Obama, nigo bono atangire ase enyagetari ye referral ya Siaya magega y'omong'ina Sarah Obama korwara ase enka yaye y'ogotoka ime ya Kogelo ime y'ecounty ya Siaya. Nomong'ina Sarah Obama nigo abwate emiaka emerongo kianda netano nebere. Kobwatekana nogochika kw'omorai bw'ense ya Kenya omosike Uhuru Kenyatta igoro y'okobwatokwa gwe chicontainer chire nyancha echio bono chibogoretie emezigo y'ebinto bikoonigwa ase chinse korwa ase chinse chi'isiko, bono emezigo emetang'ani nigo erache kobwatokwa rituko ria ankio. Omowaziri bw'oboonchoreria omanyekanete buna omosike Peter Munya nigo bono atebete buna ekeombe korusia ebango gia KRA nigo bono kiarure ogochika chicontainer chimiseto Echio chire nyancha gose ase edepota ya Embakasi chibe chikobwatokwa. Ase rituko ri'ogochengera madaraka, omorai bw'ense ya Kenya omosike Uhuru Kenyatta nigo aruete ogochika emezigo eyio ebe gekobwatokwa. Ekeombe ki'abagaaka ba Gusii gose kemanyekanete buna Gusii Elders Council nigo bono kegendererete gokurera abanto b'egesaku ki'Abagusii igoro y'amang'ana y'okobasara abana abanyaroka. Moriki bw'ekeombe ekio omanyekanete buna Samuel Bosire nigo bono atebete buna ekeombe ekio ki'abagaaka ba Gusii nigo kegochia gosiira eserekari y'ense ya Kenya ase okogikeria ogosarwa kw'abana abanyaroka. Na gokoorera ase ekeombe ekio ki'abagaaka ba Gusii ase ensemo yende abagaaka abwo nigo bono bagikeirie ebikorwa bi'abanto gose abasacha b'emiaka etari emeke Gwesoanania namang'ana y'obwanchani amo naborokigwa abanyaroka be chiyunivasiti gose chikoleji. Mosire nigo atebete buna eng'ana eyio nigo ekorenta emechando emenge ase chifamiri chiaborokigwa abwo, na nigo bono aboririe chifamiri gose abaibori b'abana abwo koenekia buna amagani abo abeire kagoikeranigwa, erinde mbachie kwenyora ase amatemo anga buna ayio. Ase bono mwanche omotegererie ase amang'ana ayio buna ayande amange onsi nigo orache koyenyora ase enchera y'oboikeranu chikorega chinsa isano na ibere chia bono omogaso, korende tomerane chinsa isano, komanyia buna agenderete gwateka korwa emesa yaito y'amang'ana amayia, erieta riane Elena Moraa. Yes.